Yeah, actually ndithu apa pali a Samuel Lwara amene adabwa kuti kuti ino popanda kolo ka 5 minutes silence, kuti ayi, kampeni idapita ija tinali ndithu ndi munthu amene adapangitsa kuti MCP ilowenso mboma, amene ali achilima, ndipo pamafunika at least ka 5 minutes silence. Tikudziwa kale ndi mwambo umene ndithu kuti akuluakulu titere, koma iyayi, Chilima ndithu sanapangidwe recognize bwinobwino apopo, chifukwa even pamene amayankhula apule kuti iyayi, zikomo kwambiri po pondivotera, amatchula ma numbers. Nkhani sikuti pondivotera, potivotera, chifukwa Amalawi ambiri anavotera MCP chifukwa cha SKC. Remember, zisankho zitachitika poyambirira, actually zipani zithu zinaluza, MCP inaluza, koma atasonkherana ndithu khala panga Tonse Alliance pamene amawina. Ndipo yankhula komati zikomo pondivotera, aa, koma zikomo potivotera, and amayenera ndithu kumpanga recognize ndithu Chilima ujayo, komano aa, za opposite. Nde apa actually ndizomveka. Apa patili ndi a Samuel Lwara amene abwera ndikuyankhulaponso kuti kuti apa zimakhala bwanji, the whole stadium. Yeah guys, thank you so much. Yes, comrades, good morning and how are you? Mwazuka bwanji komanso enanso mwaswera bwanji? No, comrades, of course dzulo linali tsiku lalikulu kwambiri, makamaka anzathu awa chipani cha MCP. Kunali mwambo womwe iwowo anautenga ngati mwambo woti wofunikira kuchipani kwawo, komanso amafuna auza Malawi zomwe akonza ngati ziko. Koma vuto lilipo ndokuti ena ino ambiri mwina simungathe kundimvetsetsa bwinobwino chene ndaona ine pamwambo umene uja. Mwambo uja inde unali wakulu kuchipani cha MCP, komanso mwambo umene uja mbali ina yayikulu unali mwambo wokayikirisa, komanso ambiri unali mwambo omwe mwamva chisoni chachikulu kwambiri, chifukwa malo amene amapangira mwambo umene uja ku Bingu Stadium ndi malo omwe anthu ambiri mpaka lero mukuganizirabe za malemu Dr. Saulos Chilima, yemwe anali vice president wa dziko lino, anamwalira pa ndege ku Nthungwa boma la Nkhata Bay ndi anthu ena 8. May their soul keep on rest in peace. Sikale kwambiri pomwe zinachitika, munali mchaka cha 2024. Tonsefe Malawi tinakhamukira ku Bingu Stadium kukaperekeza maliro a vice president kupita ku Ntcheu, ndipo mu stadium munapezeka ndithu kuti anthu ambiri anali achisoni komanso amalira payekha payekha. Nyimbo zonyoza atsogoleri athu omwe ndi achakwera zinaliko, nyimbo zonyoza boma la achakwera zinalipo. Nthawi yachisoni imene inachitika ku Bingu Stadium, tikamakumbukira zidzazitengera nthawi yayitali kwambiri kuti Amalawi tiyiwale. Ngakhale MCP akuyesesa kupanga zabwino ku Bingu Stadium pokumbukira kapena pokhazikisa kampeni yawo kapena manifesto yawo, koma Amalawi ambiri ndikuziwa kumene muliko mukuganizirabe za tsiku lalikulu lomwe Amalawi sitidzayiwala pa ndale za ku Malawi, imfa ya malemu vice president. Ndiye zulo mkati muone even zokamba zimene akamba a president athu zulo ku mtundu wa Malawi ndizosagwira ayi. Manifesto yawo ya MCP sikumveka bwinobwino ayi, chifukwa akuyankhula pamwamba pa chisoni chomwe anthu ambiri ali nacho akamakumbukira za malemu SKC. Choncho ndene chonchi, mizimu ya SKC ndi anthu ena aja anamwalira 9 pamodzi kuchikangawa, mizimu imeneja achakwera ndi boma lawo la MCP sanayisamale ayi, sanayisamale, sanapasidwe, sanayipase ulemu. Ndiye leloli Mwambo omwe wachitika dzulo ku Bingu Stadium, kupanda kukumbuki, kupanda kupereka bwina mphindi imodzi kukumbukira SKC, mwambo umene uja palibe chimene chachitikapo. Kukalakhala ndithu a minute of silence kukumbukira malemu the vice president, sure ndi amene anathandiza anthu amene wawa a MCP ausangaliro kuti akhale pa mpando wa usogoleri. Ndiye ngati mwambo mwina sindinamvere bwino, koma nangati mwambo 1 minute silence kukumbukira malemu SKC, ngati MCP sanapange zulo, mwambo onse uja ndi wopanda pache, chifukwa zambiri zimene akukamba MCP akuza Malawi, SKC ndi zimene zinali manifesto yake. Ndiye ngati zulo kunalibe 1 minute silence kukumbukira malemu the vice president, mwambo onse uja palibe chilipo. Chimozimozi akazabwera kuno ku Mzimba lachiwiri, Achakwera akabwera ku Mzimba Stadium, stadium yosatha autazapangira launch, ndi mnyozo waukulu kwambiri womwe Achakwera angazapange posakumbukira malemu Saulos Chilima, kumpasa mphindi imodzi pa zomwe anapanga zabwino kwalowesa MCP boma. Lero sindikamba zambiri, koma Malawi muziwe kuti maliro akachitika mziko pakati pa anthu andale omwe anathandizirana kulowa mboma, koma wina anafa nthawi yache yokhala mu ofisi isanakwane, chimakhala chinthu choopsa kwambiri ku ziko, komanso mizimu ya makolo athu simasangalala. Ziko kwambiri. Mawu abwino. Happy Sunday, everyone. Thank you. Kuchoka pamenepo ndipaja chaka chathachi tinagwidwanso ngozi ya ndege yomwe inatenga moyo wa malemu Vice President Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ndiye ngozi zomwe takumana nazo mnjira ya ulendo wathu ngati Amalawi ndi zowawa. Kwa Malawi 235,972 omwe mudandivotera kudowa, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 13,631 omwe mudandivotera ku Thyolo, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 46,610 omwe mudandivotera ku Zomba, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 9,456 omwe mudandivotera ku Mwanza, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 102 omwe mudandivotera ku boma la Neno, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 45,591 omwe mudandivotera ku Nkhata Bay, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 21,923 omwe mudandivotera ku Nsanje, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 81,914 omwe mudandivotera ku Ntcheu, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 77,977 omwe mudandivotera ku Salima, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 17,499 omwe mudandivotera ku Mulanje, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 55,153 omwe mudandivotera ku Rumphi, Yeo Chomene, zikomo. Kwa Malawi 142,911 omwe mudandivotera ku Blantyre, ndikuti zikomo. Kwa Malawi 287,488 omwe mudandivotera ku Mzimba, zikomo. Yeo Chomene, zikomo kwaji. Siyabonga kakhulu. Thanks for watching. Malawi, Malawi, Malawi.